leaf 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 í burtu í burtu í burtu í burtu við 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 halló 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 heil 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 mikilvægt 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 vinsæll bekknum engin blár Lif í burtu við við halló halló heil heil mikilvægt mikilvægt vinsæll vinsæll bekknum bekknum Engin Blár Ástæða Fast. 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 Now. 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 Eðli Eðli Eðli
Eðli. Röð. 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 Tengja. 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 Bygging. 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 Athuga. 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 Steikja. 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 Einmana. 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 Ástæða. Ástæða. Fest. Fest. Ná. Ná. Eðli. Eðli. Röð. Röð. Tengja. Tengja. Bygging. Bygging. Athuga. Athuga. Steikja. Steikja. Einmana. Einmana. Ský. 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 Stærð. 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 Bardagi. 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 Líka. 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 Bókasafn. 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 Drykkur. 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 Venjulega. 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 Stór. Stór.
Stór. Stór. Góður. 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 Ferðast. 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 Ski. Ski. Stærð. Stærð. Bardagi. Bardagi. Líka. Líka. Bókasafn. Bókasafn. Drykkur. Drykkur. Venjulega. Venjulega. Stór. Stór. Góður. Góður. Ferðast. Ferðast. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Atburður. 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 Verslun. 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 Kallkyns. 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 Lexía. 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 Sifjaður. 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 Himinn. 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 Solskin. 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 Bi. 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 Sár. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Atburður. Atburður. Verslun.
Verslun. Kallkyns. Kallkyns. Lexía. Lexía. Sifjaður. Sifjaður. Himinn. Himinn. Sólskin. Sólskin. Sár. Sár. Réttgirningur. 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 Íta. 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 Skýstla. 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 Fjarverandi. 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 Skæri. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Heilbrigt. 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 Era. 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 Jörð. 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 Kasta. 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 Réttgirningur. Réttgirningur. Íta. Íta. Skýstla. Skýstla. Fjarverandi. Fjarverandi. Skæri. Skæri. Í kvöld. Í kvöld. Heilbrigt. Heilbrigt. Era. Era. Jörð. Jörð. Kasta. Kasta.
Takk. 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 Fortíð. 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 Hlið. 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 Virðast. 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 Sjón. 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 Höfuðborg. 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 Erfitt. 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 Brútt. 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 Drottning. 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 Kona. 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 Takk. Takk. Fortíð. Fortíð. Hlið. Hlið. Virðast. Virðast. Sjón. Sjón. Höfuðborg. Höfuðborg. Erfitt. Erfitt. Brútt. Brútt. Drottning. Drottning. Kona. Kona. Ofbeldi. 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 Hundur. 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 Safna. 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 Sett. Sett. Sett.
Sett. Afsökun. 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 Blæs. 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 Hlýða. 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 Súpa. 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 Hala. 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 Sammola. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Hundur. Hundur. Safna. Safna. Sett. Sett. Afsökun. Afsökun. Blæs. Blæs. Hlýða. Hlýða. Súpa. Súpa. Hala. Hala. Sammála. Sammála. Elda. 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 Og. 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 Nýtt. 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 Fótur. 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 Hreinsa. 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 Framan. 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 Vinstri. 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 Forritari. Forritari.
Forritari. Forritari. Hratt. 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 Smáralind. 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 Elda. Elda. Og. Og. Nýtt. Nýtt. Fótur. Fótur. Hreinsa. Hreinsa. Framan. Framan. Vinstri. Vinstri. Forritari. Forritari. Hratt. Hratt. Smáralind. Smáralind. Sérstakt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Þóku. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Hæ. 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 Hérna. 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 Þjótt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Verða. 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 Gott. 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 Sérstakt. Sérstakt. Hér að framan. Hér að framan. Þóku.
Þóku. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Hæ. Hæ. Hérna. Hérna. Þjótt. Þjótt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Verða. Verða. Gott. Gott. Ták. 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 Fæða. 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 Listamaður. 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 Hringur. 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 Sjálfboðaliði. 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 Ungfrú. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Stemma. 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 Hjarta. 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 Sjá. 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 Ták. Ták. Fæða. Fæða. Listamaður. Listamaður. Hringur. Hringur. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ungfrú. Ungfrú. Fara framhjá. Fara framhjá. Stemma. Stemma. Hjarta. Hjarta. Sjá. Sjá.
Tígristýr. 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 Villtur. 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 Fáir. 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 Plast. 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 Krakki. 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 Eia. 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 Forseti. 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 Trope. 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 Hava. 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 Tígristýr. Tígristýr. Villtur. Villtur. Fáir. Fáir. Dýr. Dýr. Plast. Plast. Krakki. Krakki. Eia. Eia. Forseti. Forseti. Dropi. Dropi. Hava. Hava. Flugmaður. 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 Verkfræðingur. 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 Annar. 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 Kalt. Kalt. Kalt.
Kalt. Frá. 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 Sem. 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 Spurning. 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 Fella. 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 Aún. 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 Hitastig. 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 Flugmaður. Flugmaður. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Annar. Annar. Kalt. Kalt. Frá. Frá. Sem. Sem. Spurning. Spurning. Fella. Fella. Án. Án. Hitastig. Hitastig. Levun. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Finnst. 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 Breyting. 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 Klárt. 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 Hrista. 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 Miða. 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 Staða. Staða.
Staða. Staða. Minnisblaði. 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 Klassískur. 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 Lifun. Lifun. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Finnst. Finnst. Breyting. Breyting. Klárt. Klárt. Hrista. Hrista. Miða. Miða. Staða. Staða. Minnisblaði. Minnisblaði. Klassískur. Klassískur. Fættur. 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 Gráta. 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 Töflu. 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 Skilaboð. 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 Hlaupandi. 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 Vera. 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 Markmið. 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 Mála. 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 Hringrás. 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 Lána. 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 Fættur. Fættur. Gráta. Gráta. Töflu.
Töflu. Skilaboð. Skilaboð. Hlaupandi. Hlaupandi. Vera. Vera. Markmið. Markmið. Mála. Mála. Hringrás. Hringrás. Lána. Lána. Banani. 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 Sína. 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 Hestur. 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 Heilsa. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. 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 Berg. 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 Hált. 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 Þú. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Banani. Banani. Sína. Sína. Hestur. Hestur. Heilsa. Heilsa. Benda til. Benda til. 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 Hált. Hált. Þú. Þú. Draga frá. Draga frá.
Láta. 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 Skokka. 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 Lögfræðingur. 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 Betla. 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 Magaverkur. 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 Skrifstofa. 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 Framundan. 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 Síðan. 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 Merki. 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 Vegur. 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 Láta. Láta. Skokka. Skokka. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Betla. Betla. Magaverkur. Magaverkur. Skrifstofa. Skrifstofa. Framundan. Framundan. Síðan. Síðan. Merki. Merki. Vegur. Vegur. Skáp. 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 Flugvél. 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 Trúa. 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 Heppni. Heppni. Heppni.
Hæpni. Leyndarmál. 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 Einfalt. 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 Samskipti. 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 Málið. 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 Þjónusta. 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 Fullur. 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 Skáp. Skáp. Flugvél. Flugvél. Trúa. Trúa. Heppni. Heppni. Leyndarmál. Leyndarmál. Einfalt. Einfalt. Samskipti. Samskipti. Málið. Málið. Þjónusta. Þjónusta. Fullur. Fullur. Eldur. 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 Stoltur. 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 Eigandi. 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 Öryggi. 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 Rigningarlegt. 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 Sólríka. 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 Velkomin. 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 Sögulega. Sögulega.
Sögulega. Sögulega. Áfall. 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 Teiknimynd. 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 Eldur. Eldur. Stoltur. Stoltur. Eigandi. Eigandi. Öryggi. Öryggi. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Sólríka. Sólríka. Velkomin. Velkomin. Sögulega. Sögulega. Áfall. Áfall. Teiknimynd. Teiknimynd. Herra. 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 Benda. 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 Pol. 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 Nicht. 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 Vista. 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 Borð. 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 Póstur. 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 Klark. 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 Umhverfi. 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 Menga. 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 Herra. Herra. Benda. Benda. Pól.
Pól. Neitt. Neitt. Vista. Vista. Borð. Borð. Póstur. Póstur. Klerk. Klerk. Umhverfi. Umhverfi. Menga. Menga. Sap. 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 Hávaði. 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 Fara. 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 Hunang. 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 Langt. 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 Kirkja. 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 Leita. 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 Vinnur. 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 Þrettón. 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 Vara. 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 Sapp. Sapp. Hávaði. Hávaði. Fara. Fara. Hunang. Hunang. Langt. Langt. Kirkja. Kirkja. Leita. Leita. Vinnur. Vinnur. Þrettón. Þrettón. Vara. Vara.
Hlusta. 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 Veltu. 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 Flytja. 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 Fyndið. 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 Stað. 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 Umönnun. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Leið. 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 Stundum. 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 Block. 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 Hlusta. Hlusta. Veltu. Veltu. Flytja. Flytja. Fyndið. Fyndið. Stað. Stað. Umönnun. Umönnun. Vegna þess að. Vegna þess að. Leið. Leið. Stundum. Stundum. Blokk. Blokk. Nótt. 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 Skoðunarferðir. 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 Veður. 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 Borga. Borga. Borga.
Porca. Aðal. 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 Kaka. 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 Gult. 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 Skordýr. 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 Máltíð. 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 Gerast. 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 Nótt. Nótt. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Veður. Veður. Borga. Borga. Aðal. Aðal. Kaka. Kaka. Gult. Gult. Skordýr. Skordýr. Máltíð. Máltíð. Gerast. Gerast. Húsbóndi. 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 Miðja. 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 Frægur. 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 Lilly. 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 Píanóleikari. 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 Hrísgrjón. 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 Reykur. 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 Bolti. Bolti.
Bolti. Bolti. Bjóða. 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 Ótrúlegt. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Miðja. Miðja. Frægur. Frægur. Lillý. Lillý. Píanóleikari. Píanóleikari. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Reykur. Reykur. Bolti. Bolti. Bjóða. Bjóða. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hægur. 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 Mjúkt. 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 Viðskipti. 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 Fast. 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 Grípa. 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 Miði. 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 Rafmagns. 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 Fötu. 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 Leikari. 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 Þoka. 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 Hægur. Hægur. Mjúkt. Mjúkt. Viðskipti.
Viðskipti. Fast. Fast. Grípa. Grípa. Miði. Miði. Rafmagns. Rafmagns. Fötu. Fötu. Leikari. Leikari. Þoka. Þoka. Upp. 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 Upplýsingar. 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 Leika. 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 Þreki. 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 Bróðir. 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 Umdæmi. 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 Tungl. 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 Sjónauki. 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 Forrit. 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 Móðir. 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 Upp. Upp. Upplýsingar. Upplýsingar. Leika. Leika. Þreki. Þreki. Bróðir. Bróðir. Umdæmi. Umdæmi. Tungl. Tungl. Sjónauki. Sjónauki. Forrit. Forrit. Móðir. Móðir.
Fein. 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 Endurvinna. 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 Senda. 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 Kjóll. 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 Hálsi. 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 Flýja. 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 Ásamt. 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 Þurrt. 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 Hermaður. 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 Uppáhalds. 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 Fein. Fein. Endurvinna. Endurvinna. Senda. Senda. Kjóll. Kjóll. Hálsi. Hálsi. Flýja. Flýja. Ásamt. Ásamt. Þurrt. Þurrt. Hermaður. Hermaður. Uppáhalds. Uppáhalds. Þörf. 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 Fyrir. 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 Bardagamaður. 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 Munur. Munur. Munur.
Munur. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Fljótur. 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 Yndislegt. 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 Hættulegt. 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 Hvernig. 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 Staðreynd. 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 Þörf. Þörf. Fyrir. Fyrir. Bardagamaður. Bardagamaður. Munur. Munur. Flýttu þér. Flýttu þér. Fljótur. Fljótur. Yndislegt. Yndislegt. Hættulegt. Hættulegt. Hvernig. Hvernig. Staðreynd. Staðreynd. Vondur. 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 Ráðlerkja. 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 Nap. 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 Hugrekkur. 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 Vekkur. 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 Heiðarlegur. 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 Vísindamaður. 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 Tré. Tré.
Tré. Tré. Hamborgari. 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 Meðan. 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 Vondur. Vondur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Nap. Nap. Hugrakkur. Hugrakkur. Vekkur. Vekkur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vísindamaður. Vísindamaður. Tré. Tré. Hamborgari. Hamborgari. Meðan. Meðan. Byggja. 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 Ríkur. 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 Halda. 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 Ódýr. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Asia. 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 Saman. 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 Guð. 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 Dagatal. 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 Klippingu. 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 Byggja. Byggja. Ríkur. Ríkur. Halda.
Halda. Ódýr. Ódýr. Slaka á. Slaka á. Asju. Asju. Saman. Saman. Guð. Guð. Dagatal. Dagatal. Klippingu. Klippingu. Kalkútt. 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 Allir. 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 Stuttermabolur. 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 Banka. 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 Ökumaður. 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 Gröf. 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 Snovi. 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 Hoppa. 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 Postkort. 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 Ég. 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 Kalkútt. Kalkútt. Allir. Allir. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Banka. Banka. Ökumaður. Ökumaður. Gröf. Gröf. Snofi. Snofi. Hoppa. Hoppa. Póstkort. Póstkort. Ég. Ég.
Vel. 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 Skál. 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 Selja. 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 Kvísla. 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 Leikfang. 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 Staður. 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 Örugt. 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 Leiklist. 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 Smellur. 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 Sjampó. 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 Vel. Vel. Skál. Skál. Selja. Selja. Kvísla. Kvísla. Leikfang. Leikfang. Staður. Staður. Örugt. Örugt. Leiklist. Leiklist. Smellur. Smellur. Sjampó. Sjampó. Undarlegt. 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 Pressa. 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 Mistakast. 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 Skíði. Skíði. Skíði.
Skíði. Vegabréf. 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 Hætt. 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 Flutrika. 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 Para. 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 Reikistjarna. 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 Gott. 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 Undarlegt. Undarlegt. Hressa. Hressa. Mistakast. Mistakast. Skíði. Skíði. Vegabréf. Vegabréf. Hætt. Hætt. Flugdreka. Flugdreka. Bara. Bara. Reikistjarna. Reikistjarna. Gott. Gott. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Æðislegt. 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 Hækkaði. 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 Engill. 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 Borg. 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 Brenna. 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 Ljós. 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 Vægt. Vægt.
Vægt. Vægt. Rúm. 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 Veikur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Æðislegt. Æðislegt. Hækkaði. Hækkaði. Engill. Engill. Borg. Borg. Brenna. Brenna. Ljós. Ljós. Vægt. Vægt. Rúm. Rúm. Veikur. Veikur. Skaða. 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 Internetið. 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 Tapa. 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 Kynna. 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 Rafræn. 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 Snjór. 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 Umferð. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ennþá. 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 Efni. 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 Skaða. Skaða. Internetið. Internetið. Tapa.
Tapa. Kynna. Kynna. Rafræn. Rafræn. Snjór. Snjór. Umferð. Umferð. Í gegnum. Í gegnum. Ennþá. Ennþá. Efni. Efni. Gleyma. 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 Eiga. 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 Passa. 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 Hvítur. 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 Korn. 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 Fljóta. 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 Dýrst. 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 Ruta. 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 Muna. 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 Leðtogi. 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 Gleyma. Gleyma. Eiga. Eiga. Passa. Passa. Hvítur. Hvítur. Korn. Korn. Fljóta. Fljóta. Dýrst. Dýrst. Rúta. Rúta. Muna. Muna. Leðtogi. Leðtogi.
Snjókarl. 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 Björt. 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 Duglegir. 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 Dæmi. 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 Garður. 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 Erlendum. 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 Klúpurinn. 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 Veiði. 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 Virkni. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Snjókarl. Snjókarl. Björt. Björt. Duglegir. Duglegir. Dæmi. Dæmi. Garður. Garður. Erlendum. Erlendum. Klúpurinn. Klúpurinn. Veiði. Veiði. Virkni. Virkni. Finna upp. Finna upp. Aftur. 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 Tannpína. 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 Alvöru. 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 Úti. Úti. Úti.
Úti. Sterkur. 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 Hlaupari. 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 Ljóð. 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 Heyra. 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 Beint. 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 Ökutæki. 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 Aftur. Aftur. Tannpína. Tannpína. Alvöru. Alvöru. Úti. Úti. Sterkur. Sterkur. Hlaupari. Hlaupari. Ljóð. Ljóð. Heyra. Heyra. Beint. Beint. Ökutæki. Ökutæki. Vísindi. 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 Rannsókn. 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 Peninga. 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 Vinna. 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 Veggspjald. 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 Niður. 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 Myrkur. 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 Tannlæknir. Tannlæknir.
Tannlæknir. Tannlæknir. Morgun. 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 Snjallt. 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 Vísindi. Vísindi. Rannsókn. Rannsókn. Peninga. Peninga. Vinna. Vinna. Veggspjald. Veggspjald. Niður. Niður. Myrkur. Myrkur. Tannlæknir. Tannlæknir. Morgun. Morgun. Snjallt. Snjallt. Skoðun. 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 Koma. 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 Búðareigandi. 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 Ferð. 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 Í. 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 Markaður. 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 Setja. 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 Frí. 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 Hlátur. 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 Fátækur. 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 Skoðun. Skoðun. Koma. Koma. Búðareigandi.
Búðareigandi. Ferð. Ferð. Í. Í. Markaður. Markaður. Setja. Setja. Frí. Frí. Hlátur. Hlátur. Fátækur. Fátækur. Sápu. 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 Lá. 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 Hiti. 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 Skýjað. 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 Planta. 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 Ráðgáta. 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 Hjálm. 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 Járnbraut. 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 Leikstjóri. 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 Hort. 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 Sápu. Sápu. Lá. Lá. Hiti. Hiti. Skýjað. Skýjað. Planta. Planta. Ráðgáta. Ráðgáta. Hjálm. Hjálm. Járnbraut. Járnbraut. Leikstjóri. Leikstjóri. Horn. Horn.
Happen. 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 Annar. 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 Próf. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Virðingu. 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 Uppgötva. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Prósent. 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 Framtíð. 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 Náttúran. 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 Happen. Happen. Annar. Annar. Próf. Próf. Á meðan. Á meðan. Virðingu. Virðingu. Uppgötva. Uppgötva. Nú þegar. Nú þegar. Prósent. Prósent. Framtíð. Framtíð. Náttúran. Náttúran.